Ô toi dont les boucles sont couvertes de rosée, qui regarde, à travers les fenêtres claires du matin, laisse tomber ton regard angélique sur notre île occidentale, dont les voix saluent en chœur ton approche au printemps. Les collines l'une à l'autre se le disent, et les vallées, à l'écoute, l'entendent. Nos yeux impatients tous se lèvent vers tes oriflammes éclatantes. Sors, et que tes pieds sacrés visitent nos régions. Franchis les collines à l'orient, et laisse nos vents baiser tes vêtements parfumés. Laisse-nous savourer ton haleine du matin et du soir. Répands tes perles sur notre terre défaillante d'amour qui pleure ton absence. Ô pare-là de tes doigts charmants, répands tes doux baisers sur son sein et pose ta couronne d'or sur la tête languissante de celle qui chastement noua pour toi sa chevelure. Les vents sauvages pleurent, la nuit est glacée. Viens ici, sommeille, et dévoile mes chagrins. Mais voici le point du jour, dans les hauteurs de l'Orient, et les oiseaux frémissants de l'aube s'envolent loin de la terre. Voyez jusqu'au zénith de la voûte céleste, chargée de douleur, mes accents sont portés. Ils frappent l'oreille de la nuit et font couler les larmes du jour. Ils font rugir les vents en folie et se jouent avec la tempête. Comme un démon dans la nuit, hurlant de douleur, suivant la nuit je me hâte, et avec la nuit je m'en irai, me détournant de l'Orient, d'où nous est venue consolation, car la lumière frappe mon âme d'un indicible mal. J'aime me lever par un matin d'été, quand les oiseaux chantent dans tous les arbres. Le chasseur au loin sonne du cor, et l'alouette chante avec moi. Oh, quelle douce compagnie! Mais aller à l'école par un matin d'été, oh, cela chasse toute joie. Sous un cruel regard harassé, les petits passent tout le jour dans les soupirs et le désarroi. Ah, alors parfois je languis à mon siège et passe mainte heure dans l'anxiété, ni ne puis prendre à mon livre de plaisir, ni trouver un refuge au bosquet du savoir, transpercé que je suis par l'averse glacée. Comment l'oiseau, né pour la joie, pourrait-il être en cage et chanter? Comment l'enfant que tourmente la crainte ne replierait-il pas ses faibles ailes et n'oublierait-il pas ce printemps, sa jeunesse? Ô père, ô mère, si les bourgeons sont gelés et les fleurs effeuillées par le vent, si les tendres plantes sont privées de leur joie au temps du renouveau, par le désarroi que laissent la peine et le souci, comment l'été pourra-t-il naître dans la joie? Comment apparaîtront les fruits de l'été? Comment récolterons-nous ce que la tristesse détruit? Où bénirons-nous la saison qui mûrit, quand surviendront les rafales d'hiver? Jeunêtre, ô ma joie, viens ici, et vois le matin paraître, image de vérité qui vient de naître. Le doute a fui avec les nuages de la raison, les âpres disputes et les savants tourments. La sottise est un labyrinthe sans fin, des racines emmêlées brouillent ses chemins. Combien y sont tombés? Ils trébuchent la nuit sur les os des morts, ils sentent qu'ils ignorent tout hormis le souci, et voudraient guider autrui, alors qu'eux devraient être guidés. La terre leva la tête, au-dessus de l'ombre auguste et redoutable,
sa lumière évanouie, pétrifiée, terrible à voir, les cheveux gris de désespoir. Captive au bord des eaux, les astres jaloux gardent mon antre, froid et blanchi. Pleurant sur moi-même, j'entends le Père des hommes anciens. Père égoïste des hommes, terreur égoïste, jalouse et cruelle, la joie peut-elle, enchaînée dans la nuit, enfanter ces vierges, la jeunesse et le matin? Le printemps cache-t-il sa joie, quand croissent bourgeons et fleurs? Le semeur jamais sème-t-il dans la nuit? Le laboureur dans l'obscurité laboure-t-il? Brise cette pesante chaîne qui entoure et glace mes os. Égoïste, vain, éternelle malédiction, qui réduisit le libre amour en esclavage. Ah, fleur de soleil, lasse du temps, tu comptes les pas du soleil, poursuivant ce doux séjour doré, où le voyage est achevé, où le jouvenceau qui défaille d'ardeur, où la pâle vierge en son linceul de neige se lève du tombeau et soupire après ce royaume auquel aspire ma fleur de soleil. Chère mère, l'église est froide, mais le cabaret est sain, plaisant et chaud. D'ailleurs, je sais où l'on me traite bien. Un tel traitement au ciel est impossible. Mais si à l'église on voulait nous donner de la bière et un bon feu pour réjouir nos âmes, nous chanterions et prierions tout le long du jour, et jamais ne souhaiterions nous écarter de l'église. Alors le prêtre pourrait prêcher, boire et chanter, et nous serions aussi heureux qu'oiseaux au printemps. Prude dame tricherie qui est toujours à l'église, n'amènerait plus avorton, jeûne ni verge. Et Dieu, comme un père se réjouissant de voir ses enfants aussi aimables et heureux que lui, n'aurait plus de querelle avec le diable ou la barrique, mais l'embrasserait, lui donnant de quoi boire et se vêtir. La pitié n'existerait plus si nous n'appauvrissions quelqu'un, et la compassion ne pourrait plus être si tous étaient aussi heureux que nous. La crainte mutuelle amène la paix, jusqu'à ce que prolifèrent les amours égoïstes. Alors la cruauté ourdit ses ruses et prépare avec soin ses appâts. S'associant aux pieuses craintes, elle arrose le sol de ses larmes. Alors l'humilité prend racine au-dessous de ses pieds. Bientôt s'étend l'ombre néfaste du mystère au-dessus de sa tête, et la chenille comme la mouche se nourrissent de l'arbre du mystère. Il porte le fruit du mensonge, vermeil et savoureux. Le corbeau a construit son nid au plus profond de son ombre. Les dieux de la terre et des mers l'ont cherché dans la nature entière, mais leur recherche fut vaine. L'arbre croît dans le cerveau humain.